PNTL liuhusi Diresaun Tránzitu rekoñese implementasaun regulamentu bandu transporte iha estrada públiku labele liu minutu 5 durante ne'e la efetivu. PNTL liuhusi Diresaun Tránzitu durante ne'e simu preokupasaun lubuk ida husi komunidade kona-ba implementasaun regulamentu ne'ebé bandu transporte sira ne'ebé para iha estrada públiku, hahú husi rotunda aeroportu to'o ponte B.J. Habibie, labele liu minutu 5, tanba konsidera povu barak seidauk iha interasaun kona-ba regulamentu referidu. Maske regulamentu governu hamosu atu redús engarrafamentu iha kapitál Dili. Sirkulár ne'ebé Diresaun Tránzitu Nasionál Seguransa Rodoviáriu hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hasai ona bazeia ba lei númeru 6/2003, iha artigu 4 no artigu 45, bandu motorista sira labele para karreta ho motór iha dalan protokolu liu minutu 5, hahú husi rotunda Nicolau Lobato to'o iha ponte Prezidente B.J. Habibie. Diretór Diresaun Tránzitu Nasionál Seguransa Rodoviáriu, Superintendente Xefe Antonino Moluta hateten, Diresaun Tránzitu sei halo enkontru fila fali ho DNTT, nune'e bele kontinua fali implementa regulamentu ne'e, tanba implementasaun regulamentu bandu transporte iha estrada públiku labele liu minutu 5 durante ne'e la efetivu. Husi komandu ne'ebá oin, ha'u-nia ami sei halo koordenasaun fila fali ho DNTT. Tanba foin daudauk liubá, ami hetan konvite husi Diretór Nasionál Seguransa Rodoviáriu MI nian. Ami bá halo enkontru iha ne'ebá, ami mós ko'alia kona-ba ne'e. Oinsá ninia kontinuidade ne'e, ninia kontinuasaun ne'e, ita atu hahú. No mós iha ne'ebá, ema barak mak ko'alia kona-ba husu ninia baze legál. Baze legál ida be 5 minutos ne'e implementa ne'e. Sira husu husi liuliu ami tránzitu, se bele karik sosializa didi'ak, se iha diploma ruma karik, iha lei ruma karik atu sosializa buat ne'e. Atu sosializa buat ne'e, sira husu katak se bele liu husi média eletróniku, média cetak, para ami mós bele akompaña, haree. Ou ami mós bele lee. Se lae ami mós agora daudaun, ami buka hela informasaun ne'e, dekat ida-ne'e, 5 minutos ne'e bazeia ba lei ida ne'ebé. Ida-ne'e maka agora daudaun ami sei koordena hela, ami mai oin, ami koordena maka hanu'usá, ami atu lori hahú fila fali kona-ba ida-ne'e. No mós kona-ba preparasaun ba Natál tinan foun. Natál tinan foun, liuliu ba iha ita-nia karreta sira, transporte sira, no mós ba ita-nia ema sira ne'ebé atu sei sa'e husi Dili ba munisípiu, no mós ita-nia karreta sira hanesan bis, sira atu ne'e, oras daudaun balu instala ahi oin, ami sei koordena didi'ak ho DNTT, depois mós liga ho ita-nia lei sira-ne'e, ita haree didi'ak, depois ba oin ita implementa. Observasaun GMN hatudu, transporte sira kontinua para iha dalan protokolu sira, hanesan iha Aitarak Laran, Fatuhada, Comoro no mós Bidau. Aleinde ne'e, Polísia Tránzitu sei kontinua aplika koima ba transporte ne'ebé la kumpre regras ne'ebé fó sai ona, hanesan para iha estrada ninin liu minutu 5, no para iha trotoar leten, husi diresaun rotunda Nicolau Lobato to'o Bidau ponte Prezidente B.J. Habibie, ho montante dolar 45. Lúcio Correia, Julião Belém, GMN.